Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab tuaj rau saum huab cua yog hnub tim 23 lub 4 hlis ntuj xyoo 2025. Coj cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg nej los koom kuv thiab kuv yuav tuaj tham txog ib tug viv ncaus uas nws tus me tub tau mus dai tuag twm nws yam tu siab kawg nkaus. Tom qab ntawd kuv yuav muab tso rau peb sawv daws tau saib ua ke. Ua ntej tshaj plaws no kuv kuj thov txim rau tus me viv ncaus koj thiab na. Thiab kuv kuj ho yuav tuaj tham txog ntawm uas tus me ntxhais Suab Nag tau tag sim neej txoj sia ib qho me ntsis rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Nyob li ntawm tus me tub no leej niam kuj tau tawm tuaj rau saum huab cua hais tias qhov uas nws tau chim siab kawg nkaus es nws ho tau mus txov nws txoj sia, twb vim yog nws lub xov tooj tau piam lawm ces nws tau los hais leej niam tias kom leej niam muab nyiaj rau nws coj mus kho. Ces leej niam kuj tau hais tias tsis tau muab nyiaj muab rau coj mus kho es cia kom muab nyiaj. Ces tus me tub ntawm no txawm cia li chim chim siab kawg nkaus nws thiaj mus dai tuag los yog tias mus dai caj dab twm leej niam. Mas leej niam kuj tau quaj thiab tu siab tshaj plaws li. Thaum uas peb pom ib leej niam quaj quaj tu siab li no, peb yeej tauv tsis tau lub kua muag thiab kuv kiag los kuv yeej nrog leej niam quaj txog twg li thiab nawb. Yog ib qho uas tu siab tshaj plaws, peb yug muaj tub thiab peb yug muaj ntxhais, peb twb cia cia siab hais tias tej me tub me nyuam loj tuaj lawm es lawv yuav ua niam ua txiv rau peb, peb yuav tau ib lub chaw cia siab, tab sis txog thaum kawg tej me nyuam ho tsis txawj xav, es lawv ho tseem muab lawv txoj sia txo ua rau peb nco thiab peb quaj tu siab kawg nkaus li. Yeej pab hlub tus me viv ncaus koj kawg nkaus, tiam sis zoo li cas los puam chawj ho ua lub siab loj thiab es tsis txhob quaj quaj thiab ho txhob tu tu siab. Ib tug me nyuam no, yog tias lawv yog ib tug me nyuam uas lawv mloog mloog lus thiab lawv txawj txawj xav, yog leej niam tsis tau muab nyiaj los lawv yuav teb hais tias yog li thaum twg muaj nyiaj es mam li muab coj mus kho. Tab yog ib tug me nyuam uas nws tsis tshua paub xav ces nws xav hais tias niam yeej muaj nyiaj ntau kawg tab yog niam tsis muab xwb, ces yuav mus tuag twm niam los tuag pheem niam. Ces thaum uas peb mus dai lawm ces yeej tuag tiag tiag li, yeej tsis ciaj li na. Ces ntshe nws chim chim nws thiaj li uas mus dai nws caj dab li ntawd. Kuj yog ib qho uas pab tus leej niam ntawm no hlub tus me tub kawg nkaus. Tab sis txawm zoo li cas los kav liam ib tug me tub, yog tias nws coj li no ces zoo rau qhov uas nws tsis tau muaj poj niam los yug tau muaj me tub me nyuam nawb tus viv ncaus yom. Yog hais tias nws twb muaj poj niam es yug tau ib pab me nyuam thiab es nws ho xav tsis txog tias tsam nws cov me nyuam ua ntsuag, es nws cia li mus ua li no ces poj niam los txom nyem ho tej me nyuam los yuav muab pov tseg rau yus ua pog thiab ces haj yam yuav txom nyem tshaj plaws li nawb. Es quaj ib txhia los tseg ib txhia ho txhob quaj heev heev. Yog peb quaj heev heev ces peb tab tom muab peb tus kheej rau txim xwb. Peb xav hais tias nws yog ib tug me nyuam uas nws tsis txawj xav no los mas yom, nws tsis txawj xav es nws coj lub siab twm twm xeeb tas zog li. Es thaum peb tsis muaj ib yam dab tsi muab rau nws xwb nws twb yuav ua kom peb nyoos na yom. Tiam sis nws ua dag no ces ho tuag tiag lawm thiab, me nyuam mas nws ua li no na. Mas txawm yog peb cov uas peb yug muaj ib co los peb kuj zoo siab rau peb cov, ho peb cov uas peb yug tsis muaj los peb kuj zoo siab ib yam nkaus na. Me nyuam ces yog peb yug lawm yeej mob lub siab kawg nkaus li, tab sis twb pab tsis tau los yog ua tsis tau li cas lawm ces ho txhob tu siab heev heev thiab. Yog peb tu tu siab peb tuag kiag lawv nws qab lawm los nws kuj yuav tsis paub ne yom, nws kuj yuav tsis paub dab tsi. Ib txoj kev ploj kev tuag no ces tus uas xav tuag ces nws nrhiav nrhw txoj kev ua li cas los yuav ua kom nws tuag kom tau xwb. Txawm yog zaum no koj cheem tau tsis pub nws tuag los lwm zaum nws yuav ua kom nws tuag peb yeej yuav cheem tsis laib thiab peb yuav tsis pom na yom. Peb yuav tsis pom tsis paub tias nws lub siab xav li cas thiab peb yuav cheem tsis laib nws mus ntxiv. Koj tsuas yog cheem tau zaum no koj cheem tsis tau lwm zaus os. Es ho quaj ib txhia los ho txhob quaj quaj ib txhia, quaj los ho tseg xav rau teb rau chaw thiab no na. Mas tej me nyuam yog lawv tsis txawj xav ces txawm lawv loj tiav txiv neej yawg los lawv yuav coj lawv lub siab qub, lawv yuav tsis tshua txawj xav. Zoo nkaus ib yam li kuv muaj ob tug nus uas nws kuj yog hais tias ib tug ces haus tshuaj ib tug ces dai caj dab na yom. Vim thaum lawv yau los lawv yeej tsis tshua paub xav na, tsis tshua paub xav ces thaum lawv twb loj tuaj muaj neej lawm los lawv twb tseem xaiv lawv txoj kev uas thaum lawv yau es lawv tab tom xav ntawd rau hauv lawv lub hlwb na. Lawv xav hais tias lawv yuav ua li ntawd kom niam thiab txiv nyoos, Tab sis thaum kawg ces lawv tuag tiag tiag lawm tsis muaj leej twg cheem tau os. Es tej uas tsis xav tuag los kab mob kev nkeeg ho yuam yuam ces ho yuav tau ploj tau tuag. Ho tej uas ho xav xav tuag nrhiav nrhw kev los peb kuj cheem tsis tau thiab. Ces tej no peb quaj ib txhia los peb ho txhob quaj quaj ib txhia es thiaj tsis ua mob ua nkeeg rov qab rau peb ua niam ua txiv nyob rau tom qab na. Ces nyob rau qhov no kuv kuj ho muab tham tham li no xwb es ib pliag kuv mam li mam muab tso rau peb saib ua ke os. Qhov no kuv kuj ho yuav los tham txog tus me ntxhais Suab Nag na, nws yog ib tug me ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus, thiab nws yog ib tug ntxhais hu nkauj uas peb sawv daws yeej pom nyob rau saum huab cua ua ntu zus na. Nws ib tug me ntxhais lub cev los zoo nkauj, ntsej muag los zoo nkauj, lub cev zoo zam, zoo nkauj heev os. Kuv pom mas kuv nyiam nws kawg nkaus na, nws zoo nkauj heev os. Tsis paub tias xyov nws mob li cas, kuv kuj pom cov tib neeg muab tham ua ntu zus rau saum huab cua tau ib ob hnub los mus no lawm. Tiam sis kuv kiag los kuj tsis tau muab coj los tham na, qhov uas kuv tsis muab coj los tham twb vim yog tsis muaj leej twg tuaj qhia qhov tseeb. Qhov uas sawv daws muab tham ua ntu zus rau saum huab cua ces tus uas hais tias mob cancer los yog tias mob qog noj ntshav los kuj hais, ho tus uas tias mob ub mob no los kuj hais na. Tab sis kiag niam thiab txiv kuj tsis tau tuaj hais ib qho tseeb rau koj thiab kuv peb sawv daws hais tias kuv tus me ntxhais yog ua li no tiag tiag. Tsuas yog pom niam thiab txiv quaj quaj rau saum huab cua thiab pom cov phooj ywg sawv daws tuaj ua hauv qhua hlub ne, thiab uas tsuas pom tau hais tias niam thiab txiv tuaj ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa uas sawv daws kuj tau pab nyiaj txiag los ua tus me ntxhais no lub ntees xwb. Ho kuj tsis tau muaj leej twg yuav qhia qhov meej meej rau peb sawv daws na. Saum huab cua kiag kuv kuj mus caum nraim cov neeg nyob saum huab cua, kuv kuj tsis pom leej twg uas yuav yog tus mus thaij kiag es noog niam thiab txiv os. Qhov uas kuv ntseeg tau ces yuav yog muaj neeg mus noog niam thiab txiv tias tus me ntxhais yog mob li cas tiag. Tab sis raws li qhov uas kuv xav na yom, ces kuv kuj pom nws nyob rau saum huab cua thiab kuv pom thiab kuv xav na, mas yog ib tug neeg uas muaj mob tiag tiag ib yam li uas nej sawv daws hais mas nws yuav tawm tsis tau rau saum huab cua na. Tab sis ua cas nws kuj tawm luag ntxhi rau saum huab cua ua thim thom luag luag thiab tsaj tsaj ua las voos rau saud es twb pom tau tias nws nyob luag ntxhi xwb. Es yog vim li cas tiag es sawv daws ho hais tias nws yog mob qog noj ntshav no na yom? Es kuv kuj tsis paub tias ho muaj ib yam mob es sai heev pob. Yog raws li kuv paub mas kuj muaj cov mob qog noj ntshav tab sis mas cov mob ntawd nws kuj tsis sai npaum no na. Nws kuj tsis yog hais tias mob kiag hmo no es tag kis txawm tuag lawm os. Nws kuj yog yuav mob ntev ntev kawg nkaus es mam li ncaim ntiaj teb thiab no mas. Cov tib neeg kuj muab hais ua ntu zus tiam sis kuv tsis paub qhov tseeb ces kuv yuav tsis hais qhov tias kuv paub no na yom. Es yog hais tias peb leej twg ho paub qhov tseeb qhov meej no ces peb ho tuaj mus hais tham nyob rau saum no. Es kom peb cov uas peb tsis paub los peb ho paub thiab es peb ho pom qab muab coj los tham rau sawv daws. Ho yog tias sawv daws twb hnov hnov lawm es leej twg ho paub qhov tseeb los ho muab tham kom peb ho tau hnov tau paub thiab na. Kuj yog ib tug me ntxhais uas suab los zoo, neeg los zoo nkauj, khuv xim kawg nkaus li. Kuv tsis paub tias nej puas khuv xim na, tab sis kuv mas khuv xim tus me ntxhais no yog ib tug me cev yag qaim zoo nkauj tshaj plaws na, khuv xim tshaj plaws li. Thaum kuv pom leej niam thiab leej txiv tuaj quaj quaj nyob rau saum no mas kuv yeej hlub kawg thiab kuv yeej pab tu siab pab quaj txhua twg lawm thiab os. Hlub hlub tshaj plaws. Luag xij hais tias yus yug tau zoo li tus liab los yus nplooj siab, zoo li tus tshwm los yus nplooj ntsws ces li ntawd na. Kuj tsis paub tias xyov puas yog es muaj mob muaj nkeeg yuam li cas pob los yog nws chim chim siab es nws ho kuj tau ua li cas pob los yog li cas na. Qhov no ces peb tsis muaj leej twg paub qhov tseeb os. Cov tib neeg tuaj mus hais rau saum huab cua ces pom tau tias muaj coob tus uas kuj tuaj mus hais yuam kev rhuav ntau zaus nyob rau saud lawm. Ces thaum no peb kuj ntseeg tsis tau tias qhov tseeb yog li cas. Es cia tos tom ntej no seb niam thiab txiv puas tuaj qhia qhov tseeb rau peb sawv daws kom peb paub meej na yom. Yog tias peb paub tsis meej qhov tseeb no ces peb ho kuj txhob muab lam coj los hais li ntawd thiab tsam niam thiab txiv ho tsis zoo siab rau peb thiab no na. Rau qhov tias peb yog niam thiab txiv ces yog lawv lam muab peb tus ntxhais coj los hais tej qhov tsis zoo no ces peb yuav tsis txaus siab rau cov tub huab cua thiab os. Ces yog peb paub li cas ces peb hais li qhov peb paub xwb, ho yog tias peb tsis paub no ces peb li hais tias peb tsis paub no na yom. Ces qhov zoo tshaj yog peb tsis paub ces peb tuaj mus hais tias peb twb tsis paub kiag xwb no ces yuav yog ib qho uas zoo tshaj plaws na. Ho yog peb tuaj mus ua tus paub paub no ces tsam txog thaum kawg ne ho tsis zoo li qhov peb hais ntawd no ces peb ho yuav ntsib teeb meem thiab no. Rau qhov tias peb ua neeg no peb tham saum huab cua ces lub ntiaj teb no leej hlob tus yau yeej pom tag nrho pom txhij pom txhua lawm. Ces kuv thiaj xav hais tias yog peb paub qhov meej peb mam hais, yog peb tsis paub qhov meej qhov tseeb ces peb tsis txhob hais no na yom. Ces caw kuv cov niam cov txiv thiab kuv tsoom me phooj ywg nej los koom nrog kuv thiab, es kuv yuav muab tus me viv ncaus ntawm no nws cov lus thiab nws tus kheej coj los tso rau saum no peb tau saib thiab peb tau mloog ua ke tias nws quaj tu siab npaum li cas thiab khuv xim nws tus me tub. Es peb ho saib ua ke os. Kuv tus me tub, koj tsis paub tias kuv nyob nco koj, kuv mus nrhiav txog qhov twg los tsis pom koj. Kuv mus txog tom npoo, kuv mus ntsib koj tej phooj ywg, lawv niam hais kuv hais tias ib niam ib pob tuaj npoo, kuv niam hais tias tej yuam kev tshuaj rau lawv hais tias nws tuaj kawg. Tau kuv nco kuv lub kua muag twb poob os me tub. Kuv mus pom koj tej phooj tej ywg es kuv niam nco ntsoov nug lawv hais tias nej puas pom kuv tus me ib no los? Lawv tias kuv tsis pom, peb tsis pom no ces kuv lub kua muag twb los los. Kuv mus txog nram moos es kuv mus pom Maiv thiab Noob nkawd, nkawd niam hais tias me, me mas puas nyob pem tsev? Kuv tias nyob no, lawv niam tias me, es kuv tus aib ne, tus aib kiag puas nyob pem tsev? Koj hais tias yog ua cas kuv tus me tub ho dai tuag no? Twb yog nws lub xov tooj piam lawm, nws kom kuv muab nyiaj rau nws mus kho no, kuv tsis muaj nyiaj es nws chim siab rau kuv es nws dai tuag los twm kuv xwb os. Kuv xav tsis txog tias nws yuav ua li no rau kuv. Yog kuv paub tias nws yuav ua li no rau kuv ces tau muab kuv tus kheej muag kiag mus yuav los rau nws los kuv twb yuav muab kuv muag. Nws yuav tseg txoj kev quaj txoj kev nco no rau kuv ib leeg es kuv yuav quaj nws mus txog hnub twg thiaj li tsis muab kuv. Kuv niam xav hais tias kuv yuav ua ib siab dai tuag lawv nws qab mus thiab no los tshuav tej me yau yau coob coob ob peb tug, ib lub siab ib lub ntsws ces nrog tej me nyob, ib lub siab ib lub ntsws es caum nws mus lawm xyov kuv yuav. Li qhov uas kuv twb muab tso rau peb sawv daws tau saib tau mloog nyob hauv no kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus thiab kuj pab hlub txog rau ntawm tus viv ncaus no na, nws tau khuv xim nws tus me tub kawg nkaus thiab nws tau quaj heev. Thaum peb pom nws quaj li no ces peb lub kua muag yeej los kawg nkaus li thiab yeej tauv tsis taus, yeej hlub nws tshaj plaws li. Peb ua niam ua txiv mas peb hlub peb cov me nyuam tshaj plaws na, peb hlub tshaj plaws li, peb yeej tsis xav kom tej me nyuam ua li cas kiag li. Tab sis lawv loj lawm ces lawv txawj txawj mus txov lawv txoj sia ces peb yuav cheem tsis tau. Es txawm zoo li cas los muab hais rau tus me viv ncaus koj tias quaj ib txhia los tseg ib txhia, es ho muab xav rau lub teb lub chaw thiab no na yom. Yog muab xav rau peb xwb ces yeej tu tu lub siab kawg nkaus, tiam sis xav rau lub ntiaj teb no thoob plaws lub qab ntuj no, es kuj yog muaj cov ua tau zoo kuj muaj cov ua txom nyem lub siab lub ntsws puas ntsoog tas ib yam yus thiab es thiaj tsis tu tu siab nawb tus viv ncaus yom. Nyob rau ntawm qhov no kuv kuj ho muab tham tham tso tso los ntsib kuv cov niam cov txiv li no xwb. Txawm kuv muab tham tau zoo li cas los kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav zam txim pub rau kuv thiab nawb, es peb mam los sib ntsib dua nyob rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo.